Rising People Party para Dimapur aro Wokha district khan te party laga aims aro objective janai dibole janta khan log kuri kana kotha patishe. RPP janaishe party to itia laga sorkar pradesh te bishi hera feri kura opor khilaf ase. August 28 te RPP President Joel Naga para loi kana Zani Busti, Dimapur district, Wokha town aro Tseminyu town te jaishe. Chakhesang Rider Club khan escort kuri kana Zani Busti te RPP laga theme janaishe aro panchta busti rasta laga committee convener Vechizo Dozo para busti laga rasta bia halat hoi kana thaka koishe. Wokha town aro Tseminyu town te interactive meeting khan thakishe aro itu te RPP para tai khan laga core principle aro vision kua pichi te political system bodli anibole laga kotha, Christian dharm aro niyom, Sabha election naula khan sob kotha milai kana koishe. RPP koishe tai khan iku political party logo dushman nai, hoile bi present system of misgovernance ke ase. RPP to ekta nutun Nagaland juntu freedom, democracy, ethics, women empowerment, development, economic sustainability aro progress nimite ase koi kena janai dishe.